La langue change. Déjà, la belle Jolette nouvelle pointe son nez rouge à la porte des toilettes. Nos langues chirurgicalement hachées, musicalement épurées, des notes enchanteresses de nos écœurements. En chantant, elle brise le sens, où elle se niche derrière le mot, vide la coque vide de sa coquille, plie la glotte au gluanté des trêves, pour n'être qu'un rêve de paix entre deux guerres mondiales. La langue change, cache, trahit, confond, confondre et haïr. La langue porte, à bout de soupir, la soupière de nos vies. Va la vie à la langue envieuse, envenimée, rieuse, piquante, non seulement salée, mais subtilement sucrée de sacre. La langue acre, foutrement acerbe, herbeusement verte et bleutée, verbeusement serpée, pied, elle pieute et plante des pieds de plantes dans le cœur des oreilles, dans le creux des nichés. Elle court rêveuse, des fils arc-en-ciel, des potes et des M qui défilent défaits devant les familles de fibres factices d'un tissu socialement songé, rêvé, comme les filaments rongés par les firmes à mensonges. Elle tresse des paniers de cordes, des échelles à prouesse, des thermomètres à terme à tout ça. Elle bâtit à bout de braillements des baraquements de broutilles, des paradis de non-dits, des parades de cons joyeusement diffusés. La langue change. Notre communauté de mots est un ensemble de règles reconnues par tous, un ensemble de valeurs sur l'échelle de nos goûts, déterminées par nos éducations, minées par nos informations reçues, des terminaux contaminés. Il y en a des roses très communes, comme un duvet sensible, simple outil sans armes et sensible, des blanches troquées contre un tronc un peu toqué, tronqué pour plaire, des vertes pas mûres, emmurées, au goût mûr, un peu sûres, mais peu sûres d'elles, qui errent d'elles en air d'herbe, entourées de tourterelles imaginaires, des bleutées belles comme des nuits étoilées, où des nuages viennent se poser sur un doigt tendu vers la lune. Des oranges déjà rangées par peur des orages, sans rage, mais rongées par les rangements incessants des rangées de rêves inassouvis. Des rouges qui veulent en vain vivre, qui veulent enfin enfanter l'avenir. Des rouges noirs qui dévalent les roses mortes en criant « Viens !» à la faucheuse sourde qui cercle par terre, des vers qui mentent au vert nos atmosphères, qui versent leurs versets au dictionnaire de nos lendemains, des langues jaunes malades dès leur hâte de rester silencieuses, ou au contraire si saines qu'elles sèment des silences au long de la route du soleil, des brutes pleines, des ronds bruyants, des héroïnes, des bleus, pliés en 8, combinaison 5 pièces pleines de strict inutiles, de stress secret, combinées aux triques molles pour les bœufs dans des gorges accomplies de tracas, des oranges au goût miel, comme pour mieux dire abeille, dire habile, c'est pareil, mais abeille, ça sonne mieux. Des brillantes, des glissantes, des qui grattent comme le foin, des monnayables, des salissantes, des langues qui ne vont pas chercher loin, des fourchues, des pendantes, des qui dansent en soutien aux muettes de Portici, des déportées de l'infini, des langues d'ici et de partout, des langues langoureuses, exotiques, des langues fantasques, des électriques, des qui font des liaisons intimes, des qui sortent du fond de l'abîme, des soupirails, des prisons, des qui ne trouvent pas leurs mots pour décrire leurs mots, dites machines, des langues qui vivent. Des langues qui vivent avec l'oiseau, des champs pour embellir les arbres, des langues pour fabriquer des armes, pour saboter les échafauds, des langues acquises, des causes communes, des portefeuilles millénaires, des milliardaires sans aucune thune, des actionnaires de la culture, le vieillard d'artiste, des vers à soie, des mots repris, compris, pour repriser sa toile, le vieillard twiste sa vie, en sautant d'étoile en étoile. Il est pourtant assis. Il redonne une balade banale. La vie, c'est rien.